alt-alt-poit-poit. Väga kõva tõmme. Kaug oli see tõmme. Väga korralik tõmme. Maha, üleng. Laske maha alumine. Tundu on, et kohe on tõelda. Mida? Päris koobel latikas ka siin. Vaban neid õugeid, raist. Poisid, valime, mis me räägime. Kaamera filmib. Nüüd nii käima ka ei lähe. Viskasin pinna sisse ja tõmbasin välja. Räägi praegu. Tulemus selline. No, see on näha kohe. Maailmameistrid oskavad püüda. Selline agent. Absoluutselt. Miksa, võt, see on tõuges. Zoomime sisse. Nüüd lükka käed ette. See on puhas punase raamatu kasti kala. Nii, ja... Läks ära. 20 tõuget. Punase raamatu kasti kala. Kallame sinna kiili vaati ette alustuseks. Ikka on siin jões teda korralikult. No nii, jaa, lase nii.